Garażowa wymiana oleju. Rzecz banalnie prosta. Pokażę Wam dzisiaj na podstawie mojego skutera, czyli Yamaha X-Max 300. Przygotowałem sobie tu niezbędne akcesoria, które są potrzebne. No wiadomo, olej. Ja potrzebuję akurat 1,6 L, bo dzisiaj wymiana jest wraz z filtrem, z wkładem do filtra, bo jeżeli nie wymieniamy z filtrem, to wchodzi 1,5 litra, ale co drugą wymianę robię z filtrem. Klucz nasadkowy 12 do śruby spustowej i klucz 8 do tej pokrywy tutaj od filtra. No i wiadomo, jakieś wiaderko do spuszczania oleju, ale takie, które nam podejdzie pod śrubę, żeby nie było za wysokie. No i tak, zaczynam odkręcać śruby i spuszczać olej. Dobra, otwieramy wiadereczko, wielokrotnie już je używałem. To jest moja chyba już 15. wymiana, łącznie z serwisami. I tak, tutaj mamy klucz 12, nasadkę. Z wyczuciem opuszczamy. Pamiętajmy, że tam jest podkładka. I jak odkręcamy tą śrubę, żeby ona nam nie wpadła do wiadra, bo ją potrzebujemy. Ja ją wymieniam co drugą wymianę. Najlepiej ją sobie tutaj troszeczkę palcami przyciągnąć do tej śruby. Ja ją wymieniam co drugą wymianę i poprzednią była wymieniana na nową, więc ją wykorzystam jeszcze powtórnie. Ale musimy patrzeć, żeby ona nam nie wpadła do oleju, bo później zapomnimy o niej, a to już jest katastrofa wtedy, jak wkręcimy śrubę bez tego. No i pięknie nam spływa olej. Oczywiście olej wcześniej rozgrzany. No. Czekamy, aż nam spłynie, ale coś jeszcze Wam powiem, bo tak, muszę wytrzeć ręce, żeby dobrze nam spłynął ten olej. Odkręcamy jeszcze tutaj śrubę od wlewu. Zawsze wcześniej wycieramy ją tutaj, bo tu jest pełno kurzu, piachu, żeby nam nic nie wpadło do środka. I jak odkręcamy ten korek, to on dostanie więcej powietrza i nam lepiej to spłynie. Tu też jest taka uszczeleczka na tym korku. Od czasu do czasu trzeba ją wymienić, ale na razie jej nie wymieniam. No i tak, już mamy mały siurek, ale czekamy, niech to wszystko fajnie spłynie, bo zależy nam na tym, żeby jak najwięcej z tego starego oleju zleciało. Dobra, olej sobie ścieka, a ja przystępuję do odkręcania pokrywy tutaj. Mam grzechotkę, ale mi się zepsuła w jedną stronę, tylko dokręca. Zapadka się zerwała. Popuszczamy śruby. I tutaj pod tą pokrywką jest taki o-ring gumowy, który bezwzględnie trzeba wymieniać za każdym razem. Ja już go kupiłem, mam nowy, zaraz Wam pokażę. Kijowy dostęp tu jest trochę. Muszę sobie kupić odpowiednie narzędzia do tego. Prawidłowo to powinno być dokręcane później kluczem dynamometrycznym. Ja go nie mam, też muszę sobie sprawdzić taki. Miałem taki, ale za duży zakres był i nie miał tych małych wartości. Także dzisiaj będzie dokręcanie na wyczucie. Ale wielokrotnie już to robiłem, nic nie ciekło. Za pierwszym razem zawsze mi się udawało. Bo ważne jest, żeby tutaj po dokręceniu śruby, jak już zalejemy olej, zrobić jazdę próbną i sprawdzić, czy nam tutaj nie cieknie nic, czy się nie poci. No i tak, dobra. Dekielek popuszczony. Teraz może chlusnąć, ale jeszcze troszeczkę go poluzuję. I filtr wymieniam co drugą wymianę. Bo łącznie zawsze robię wymianę co 3000 km, a z filtrem co 6000. Yamaha rekomenduje wymianę, bo tak na interwale wyświetla się na wyświetlaczu co 5000. W książce serwisowej jest co 10, ale to jest błąd. Definitywny dla mnie błąd. Przy 1,5 litra oleju 10 000 to jest
porażka. Ten olej już nie ma żadnych właściwości. A ja podczas serwisu, kiedy go serwisowałem, miałem wymianę co 5000. To jeszcze w międzyczasie sam wymieniałem, czyli co 2,5 wychodziło. Jak skończył się serwis, to już wymieniam co 3000 teraz. I uważam, że to jest odpowiedni interwał dla tego silnika. Dobra. Dekielek ściągnięty. Tutaj leży. Tutaj jest właśnie ten O-ring. Zaraz będę go wymieniał. I wyciągamy wkład filtra. No, to jest filtr po 6000. Tutaj warto też wytrzeć to wszystko, bo zawsze tam się zbiera największy syf wokół filtra. Ale zanim to powycieram, to ja jeszcze robię jeden patent. Po prostu skuter przechylam. Zawsze dużo, zobaczcie ile jeszcze poleci z tego. I to jest ten największy syf tutaj. Nie wiem, czy dobrze mam kamerkę ustawioną. Przechylam skuter i patrzcie ile jeszcze tego leci. O, przestało. Odstawiam. Czekam parę minut i znowu przechylam. I ponownie przechylam. Już będzie coraz mniej, ale jeszcze leci. To trzeba z wyczuciem, żeby nam stopka nie odjechała, bo nam skuter poleci. No i wycieramy tutaj w środku. Miejsce na filtr tu. I przystępujemy do wymiany O-ringu. Czyli otwieramy nowy O-ring, oryginalny z Yamahy. I tak, wyciągamy stary O-ring. Nie pomylić. Tu też warto wytrzeć ten dekielek. I zakładamy nowy. Nowy też warto przesmarować troszeczkę olejem. Tak jak zawsze się to przy O-ringach robi. I pamiętajmy, żeby on tam dobrze tu wszedł, żeby się nie zawinął nigdzie. Bo jak się nam zawinie, to jak go przyciśniemy śrubą, to go uszkodzimy i już mamy nieszczelność. Będzie nam ciekło. Dobra, smarnę go tym troszeczkę starym olejem. No i możemy przystąpić do przykręcania dekla. To jest trójkątne chyba ustawienie, obojętnie. A, jeszcze filtr, właśnie. Przekręcił bez filtra. Tu mamy nowy wkład do filtra. I tak jak tutaj jest z napisami, aczkolwiek nie wiem, czy to jest istotne, ale tak wkładam jak było. Czyli wkładamy nowy filtr. Zawsze po wymianie oleju, tak jak wspomniałem wcześniej, trzeba odpalić go, ale ja zawsze robię jazdę próbną, żeby on dostał ciśnienia. Żeby nie było, że jak gdzieś pojadę w trasę i się okaże, że mi się poci gdzieś i ubywa mi oleju. Dobra, wstępnie dekielek złapany. Zaraz go dociągnę i tutaj właśnie profesjonalnie to powinno być dokręcane kluczem dynamometrycznym ze swoją wartością. Ale to nie jest nic takiego technicznego, żebym nie mógł tego ręcznie na oko, że tak powiem, przykręcić. Ważne, żeby nie za mocno, a jak będzie za słabo, to dokręcamy, jak zobaczymy, że coś nam się poci. Nie? No i wiadomo, śruby na przemian. Nie dokręcamy jednej mocno po przekątnej, tylko wszystkie stopniowo. Kijowe dojście mam tutaj przez ten filtr. Kurde, akurat mi się grzechotka zepsuła. Parę dni temu zapomniałem kupić. No bo tą, co mam do spuszczania, to jest na 3/4, a tu jest połówka. No i delikatnie na razie jest złapane. Teraz śruba spustowa. Pamiętajmy zawsze o tej podkładce, żeby ona była, żebyśmy jej nie zgubili. I co drugą wymianę warto ją wymienić.
Dobra, odsunę sobie teraz to wiaderko, bo mi tu przeszkadza. Szkoda, że nie połączyłem tego od razu z wymianą oleju w przykładni, bo wymieniałem ostatnio olej w przykładni, ale z kolei tutaj wymieniałem wtedy bez filtra. No, bez grzechotki jest tu ciężko. Dobra. W zasadzie to wszystko. Przystępujemy do zalewania oleju. Tak, ja mam tutaj taki przygotowany swój lejek z kawałkiem wężyka, wystarczający właśnie na długość. I lejemy ostrożnie, żeby nam się nie przelało. Cała butla pierwsza wchodzi w całości, a na drugiej będziemy mierzyć, bo z drugiej tylko 600 wchodzi. No trochę tu zajdzie czasu na tym, bo lejek jest trochę mały. Ja może ustawię kamerkę na okienko rewizyjne, żeby było widać, jak się uzupełnia. No, kamerka ustawiona na okienko rewizyjne. Na razie wlałem 200 i tam w okienku będzie widać, ile mamy po litrze, jak uzupełnię tą butelkę do końca. Wyleję raczej. Olej, który leję, jest rekomendowany przez Yamaha o specyfikacji 10W40. Olej pełni syntetyczny. Nie ma co oszczędzać na olejach półsyntetycznych czy, broń Boże, mineralnych. Tym bardziej, że do tego układu wchodzi 1,5 litra, czyli litr 600, a do przekładni 200 ml. I do przekładni lejemy ten sam olej. Tak przynajmniej Yamaha podaje w instrukcji. Są rozbieżne opinie na ten temat. Niektórzy twierdzą, że ma to być olej przekładniowy 80W90, który jest gęstszy, ma jakby większe opory, ale podobno tu spasowanie jest takie, że ten olej w zupełności wystarcza. No i mniejsze opory stawia, nie? Bo jest jakby rzadszy. Dobra, i to jest pełny, zaraz cieknie do końca, to jest w tej chwili pełny litr. Na okienku mamy, no na początku, nie? On, jak wleje te 600 kolejnych, to okienko będzie w pełni zakryte będzie. Czyli olej mamy zalany. Korek warto przetrzeć. Też się brud dostaje tutaj. Zakręcamy korek. I teraz najważniejsze, musimy sprawdzić, czy nie ma wycieków. Odpalamy go, ale jeszcze zanim go odpalimy, możemy sobie zresetować inspekcję tak zwaną olejową. Ja ostatnio chyba nie kasowałem. To jest tak, ustawienia, informacje reset, reset konserwacji i pasek lub ten. No tu mam 3983, czyli nie kasowałem. Ja kasowałem, bo mi wyświetlił, co 5000 mi wyświetlił, więc go kasowałem. Przytrzymujemy, reset, OK. I mamy 0. I następny nam wyświetli się za 5000, bo tak tu mam Yamaha zaprogramowane. Nie? Pasek mam 19 000 na pasku, także za 1000 km będzie pasek wymiany. W ogóle za 1000 km będzie duży przegląd, będzie napęd, będą sprawdzone zawory. Także zrobię na 40 000 zrobię taką recenzję, tak robiłem na 30 000. I zobaczymy, czy coś nowego w ogóle dojdzie z elementów eksploatacyjnych. Będę rozbierał sprzęgło, zobaczymy okładziny, pasek, wiadomo, rolki, podejrzewam, że tak samo będą do wymiany. No i ogólnie cały stan techniczny będzie sprawdzony, także dam Wam znać wszystko w najnowszym materiale, jak to będzie po 40 000. Dobra, teraz odpalamy, niech się rozprowadzi olej. No, filtr już zassał, bo zeszło. I najważniejsze, to obserwujemy tutaj śrubę, czy się nie poci.
O, mi się chyba poci, muszę chyba dokręcić. I tutaj. Wcześniej to musimy wytrzeć. Dobra, to jest dokręcone, wytarte. Dokręcone, wytarte, suche jest i jadę na jazdę próbną. I po jeździe próbnej jeszcze sprawdzam tutaj, czy to wszystko jest suche. Także to wszystko na dzisiaj. Sami widzieliście, jaka jest banalna wymiana oleju. 2 klucze generalnie, jakieś wiaderko na olej. Olej oczywiście, filtr, podkładka i cała filozofia.